Demak mah. Ya, Demak mah dia. Apa benar ya menurut Cang Kacur? Tapi saya lihat tadi Cang Jamal rangkul-rangkulan sama company. Ah, masa sih? Gua kata juga apa lo, Demang. Timbang ngintip cewek doang lu sampai nyebur ke kali. Si Opa sih. Udah tahu nih kali banyak buaya, nyebur dah lu mati dah. Apain dia? Mampus lu, Demang, biarin aja dah gua taruh sini buat tanda penghormatan. Hidup tambah susah aja ya, Teh. Gua dipalakin mulu. Iya, saya aja dikejar-kejar Ki Demang. Iya. Kayaknya bener, Cang. Tindakan kita kemarin itu emang karena rakyat kita itu butuh pahlawan, Cang. Gua kata juga apa, Cang? Nih, pahlawan, Cang. Kita harus gimana ya sekarang, Teh? Kayaknya kita perlu pahlawan. Cang, ada yang butuh pahlawan tuh. Ah, biar gue yang ngadepin, Cang. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pahlawan datang. Kayak yang kemarin, Cang. Mirip si Ling Ling, Cang. Meme itu mah. Kenapa, Markona? Markona, Cang. Ini ada sedikit rezeki buat neng-neng berdua. Alhamdulillah ya, Teh, kita ada rezeki. Iya, ternyata pahlawan itu memang ada. Iya. Oke, assalamualaikum, Neng. Waalaikumsalam. Cang Kacur. Iya, Cang. Kemarin kita udah ngerampas hartanya toke-toke. Dan semuanya udah kita bagiin ke rakyat. Lu gimana sih, Cang? Itu harta lu habisin semua, Cang. Lah gua kagak disisain, Cang. Bagaimana ini? Kita kan perlu dana juga, Cang. Itu kan emangnya tujuan kita. Kita ngebagiin buat rakyat-rakyat yang pada susah, Cang Kacur. Ah, lu, Cang. Gimana sih? Lu tahu sendiri kan? Gua buat kawin lagi tuh dana, Cang, separohnya. Astagfirullahaladzim. Cang Kacur. Itu apa gua kawinin aja, Cang, sama si Toke, Cang. Masalahnya dia mau nggak mancang. Nah, kan kemarin kita bapaknya kita rampok, Cang. Dia nggak bakal tahu, Cang. Kemarin kita pakai ninja soalnya. Oh iya. Eh, pada ngapain situ? Eh, Cang Sem. Beneran ada lu, Cang. Gua ada penting nih, Cang. Berdua sama Cang Ajak nih. Gua Kabar Cang, baik Cang. nih. Ngomong-ngomong ada kabar baik apa nih, Cang? Begini, Cang. Kita udah ngerampok toke nih. Ini hartanya udah kita bagi-bagiin. Alhamdulillah, Cang. Harta udah kita bagi-bagiin semua sama rakyat kita yang susah. Astagfirullahaladzim. Tenang, Cang. Harta yang kita rampas itu upeti buat orang Belanda. Oh, baiklah kalau gitu. Atur aja. Ini yang lebih hebat nih. Berita yang kedua. Apa tuh? Gua mau ngawinin anak toke itu, Cang. Mata keranjang. Aneh punya dua berita penting. Berita apa tuh, Cang? Yang pertama, matinya si Demang. Si Demang mati. Si Demang. Mati si Demang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang kedua, Yang kedua lu mau kawin lagi, Cang. ah, serius nih Itu bener, ngomong. Cang. Yang kedua itu berita Cang Jamal rangkul-rangkulan sama company. Cang Jamal? Apa kata gua? Lu percaya sih sama Kang Jamal? Apa kata gua juga? Aneh nggak nyangka Kang Jamal. Itulah dia. Si Demang mati, nggak ada yang kita bangsatin lagi nih. Masih banyak, tenang aja yang lebih bangsat dari si Demang. Lalu, Kang Jamal tuh. Atas perintah Tuan Hainer kamu harus dieksekusi. Tunggu! Bangsat lu. Ente berek mana sih, Cang? Maafin aneh, Cang. Aneh sama Cang Kacur habis nolongin rakyat. Ente kenapa, Cang? Aneh luka dalam kayaknya nih, Cang. Kayaknya harus kita bawa ke perguruan nih, Cang Kacur. Siap, kita bawa ke perguruan. Ayo, Bangsat lu. Gimana? kita harus obatin Cang Jamal dulu, Ayo, Cang. bawa deh. Perjuangan kita belum selesai, Cang. Dukung kami, Sketsa 10, subscribe, Like, komen,